السلام عليكم، ça va, لاباس، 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 ماشي لاباس، لاباس، محسوب لاباس، لاباس، mais لاباس، لاباس، محسوب لاباس، لاباس. Le dinar, c'est toujours la baisse, la dégringolade, la régringolade, akken qqaren, yeṭṭef abrid d akessar, akessar d akessar, wigad-agi i ɣ-iḥekmen, fkan afus akken qqaren. Contrairement à l'euro, akken tettwalim di isem-is i d nneɛt-is, il est toujours heureux, l'euro, meḥsub, quand truḥeḍ ɣer l'euro tura, ad s-tiniḍ, est-ce que tu es heureux? Ad k-yini, je suis très heureux. 1 euro, très heureux. D acu yeswehmen nekkini? D ldinar i yerxisen, d l'euro i yeɣlayen. Logiquement, normalement, d l'euro ay yaɣen ldinar, mais contrairement, bizarrement, di tmurt n Lezzayer, akken d as-yehwa yeswa l'euro, mais d ldinar i t-yettaɣen. C'est un paradoxe. Aytmaten tura di tmurt-agi n Fransa, lukan un musulman, neɣ un noir, neɣ yiwen akka am nekkini, d aɣerba ad t-yawin, ad k-inin c'est la polygamie, c'est interdit, les droits de l'homme, tameṭṭut, tu respectes pas. Anwa i d-yesnulfan la polygamie, aytmaten? D l'euro. Awi-d rebɛa ar d ak-nefka yiwen. Depuis les années 70, 1 euro yettaɣ rebɛa tdinarin. Iba tura iwman da, deg usekwar, deg yiwen umarci noir akkenni. Wa yaɣ 1 euro, yuɣ 222 tdinarin. Au noir, yernu ur t-id-déclaré ara. Idéclaré kan 10, tiyaḍ-nni au noir, bac akken ad ituci, je ne sais pas quoi, la CAF, je ne sais pas. Imaginez tura, ihi, lukan ass-agi i iɣenna Meɛtub, fell-as yeɛfu Rebbi, la chanson-nni, awi-d rebɛa ad ak-nefka yiwen. Amek ad tt-iɣenni? Awi-d 222 ad ak-nefka yiwen. Même di Imizan ur tkeččem ara, Lḥaǧ Muḥemmed Lɛenqa, Deḥman Lḥaraci, ad ɣin di Imizan, ça passe pas, aytmaten. الرئيس بوتفليقة سنة 2019. في الدستور راهي تكون العهدة الأولى تاعو، يعني في الترتيب تكون العهدة الخامسة. العهدة الأولى، لأن العهدة الخامسة، من بعد العهدة الثانية، ثم العهدة الأولى. Akken qqaren خير الأمور أوسطهم، 5 plus 2, 7 plus 1, 8 divisé par 2, 4، العهدة الرابعة. أقيا ذيش. لكن في الدستور الحالي العهدة الأولى. الأولى. دعم الرئيس بوتفليقة. احنا قلت لك الموقف تاعنا. هذا الرجل كي كان في صحة جيدة. أيوة. وما بالك الآن وهو في صحة عنده مشاكل صحية. حنا سي عنده في 2019 حنا ماشيين مع الرئيس بوتفليقة حتى يقول الفيكس، حتى يقول الفيكس. استمرارية، يعني، يا ربي، en 2018، اش خدمت les fixes, les portables, les avions sans pilote, les Spoutnik, les extraterrestres، هادشي زعما كي تشقى l'autoroute est-ouest n Fransa، هادشي كان كيني. أيا، on va voir l'autoroute, on va واش تسوي كشيني غا؟ أوه! أتنوض يا فا. Oui, allô? Allô? إيه، أقي ذي l'autoroute. مش أسيو يا غوز مير غير. إيه، هذا الفيكس يدفكان، وسي غير portable الفيكس. أدفغا ذي l'autoroute. 150 كيلومتر، أدفغا، normal. Je suis pas suicidaire، زعما أدفغا. ساوي كان. يا كي قار ساوي. وزمير غير هذه، يحوى قارا بلوكاغ ذي ثيماس l'autoroute en 2018. ذي ثيماس تي. هذا تعدي غا cinquième. هاك قارا غومبان، la boîte à vitesse طارغا، شو تعدي cinquième. Première تبقى تعدي، غا 0 كيلومتر، هذا تعدي cinquième. وزمير غير تعدي cinquième. Ah oui, d'après كتشيني، donc la cabine-agi، زعما نروح على loin. En 2018, les avions sans pilote, il y avait تفيان, les extraterrestres, il y avait le roule contresens، هذه حونكيني la cabine-agi، rien du tout. صح، صح يا ربي، تذمر، تذمر، تذمر. هيا نطبع الأحمر ميت، هيا نطبع في الأحمر ميت، طبع في الأحمر ميت، طبع. طبع! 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 Azul fell-awen, qqimet di lehna d lxir, ar timlilit, ar ass nniḍen, yufga uqermud. Ɛacur d ajenyur, llaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stud, di lkunt nfeɛ-is, bukki lɛebd d apiluḍ. Aya d la faute-ik akk, ay a Pokémon.